madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni September shata 24 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Gupshita praw 3 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Luka laika, daw kaba 9, kaji 1 kaw na 6. Sape 12 hpe e shi shaga la nhtawm, matse nat ni hpe dang kau lu na, daru magam, atsam, ana ahkya ni hpe e shamai shatsai ya na ahkang aya atsam jaw wu ai. Karai Kasang a mungdan lam ndau shana hkaw tsun na hte shamai shatsai ya na matu, shi shanhte hpe shangun dat wu ai. Shi shanhte hpe matsun dat ai gaw, hkrun lam na matu hpa mung hkum gun sa myit, daw hkrawng, htingpa, malu masha, gumhpraw ni hkum gun, hkum lang myit, palawng shajan, alak mi mung hkum gun myit, gara nta hta nanhte shang yang, dai kaw nga nna, dai kaw na bai pru wa mu. Nanhte hpe n hkap la ai hpe gaw, shanhte a mare na nanhte pru wa yang, shanhte a man e sakse tai na matu, nanhte a lagaw ni hta kap ai nhpu hpe ahpu sharun kau da mu, ngu dat wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu sape 12 hpe e sasana lit sa tsam ai lam na la lu ga ai. Dai ni e Madu Karai Kasang gaw sape ni hpe e madung gun hpai ra na magam lit lahkawng hpe ap ya sai. Karai a mungga hkaw tsun na hte machyi masha ni hpe e shamai shatsai ya na lit rai nga ai. Karai mungga hkaw tsun ai gaw wenyi a matu rai nna, shamai shatsai ya ai lam gaw wenyi a matu, nat Satan gawt shapraw na matu hte, hkumhkrang hta na yawga ana zing ni shamai shatsai ya na matu mung rai nga ai. Shing rai, dai lit magam ni hpe e gun hpai sa wa ai shaloi e, masha ni a ninghkap ai lam hpan lahkawng nga na re, dai gaw hkap la ai hte n hkap la ai lam rai nga ai. Nanhte hpe hkap la ai ni gaw kabu gara hkap hkalum la na re, dai majaw tinang a matu hpa mung hkum gun sa myit htet da ai lam mung rai nga ai. Bai n hkap la ai ni hte hkrum ai rai yang e gaw, lagaw lahpan na kap ai nhpu hpe pyi ari jahkrat da mu ga, nga nna htet da nga ai. Ngai galaw yang ngai byin ai, byin nan byin na, awng dang na ngu hkap la chye ai ni, sadi ra ai lam nan re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, anhte ni a lit gaw Madu Karai shangun ai Hkristan prat hpe sak hkrung nga sa na matu re. Bai makau grup yin kaw na hkap la na, n hkap la na gaw, shanhte a myit sha rai nga ai. Bai awng dang na, hkrat sum na mung, Karai Kasang lajang na re. Anhte gaw tinang galaw ra ai lit magam hpe kangka ai hte e gun hpai sa na sha madung shakut sa wa ga, ngu na tsun dat lu nngai law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang, madat hkaja la na aten lamang hta, jum gaw hkumhkrang hkam kaja lam a matu, gade daram akyu nga ai re kun? Shing n rai, hkam kaja lam hpe dingbai dingna byin shangun ai re kun? Ngu ai hte seng nna, sak sagawn hkaja da lu ai hpe garan kachyan ya mayu ai. Jum hpe akyu jashawn jai lang ai gaw, malu masha ni hta n lawm n mai jai lang lusha nga ga ai re. Jum hta hkumhkrang a matu akyu jaw ai lam ni law law nga ai zawn, ra ai hta jan nna law sha jang, hkumhkrang hkam kaja lam hta bai hkra machyi wa shangun ai gaw, anhte yawng chye hte maren rai nga ga ai. Jum a lam hpe sak sagawn hkaja yu shaloi e, Jum hta sodium tsa shadang 40, chloride tsa shadang 60 hte pawng gumhpawn da ai lam chye lu ai. Kaja wa nga yang, Jum gaw masha hkumhkrang a matu n nga n mai ra kadawn ai dat jum rai nga ai. Hkumhkrang kata na ntsin ni hpe balance byin hkra galaw na matu, nerve maju lasa ni hpe grau kaja hkra galaw na matu, lasa shan muscle ni hkrak hkrak rai bungli galaw lu hkra karum ya ai. Moi prat ten Jum hpe malu masha ni na na tawn da mai hkra galaw ai hta jai lang lai wa ai zawn, Jum gaw malu masha ni hta bacteria ana kanu ni law jat ai lam n byin hkra makawp maga ya lu ai hku nna jai lang ga ai re. Rai yang, Jum gaw hkumhkrang hkam kaja lam hpe gara hku akyu jaw ai re kun ngu ai hpe hkaja yu shaloi, hkam kaja lam hpaji ninghkring ni matsun da ai gaw, lani mi hta sodium jum dat 2300 milligram hta jan nna, n mai sha na hpe sadi jaw da nga ai. Dai gaw, shat mai zun mi 10 n rai, gram 6 hte bung ai shadang rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Jum hpe ra ai hta jan nna sha ai rai yang, sai tsaw ana byin nna, salum ana byin wa na, hkum chyen si ana byin wa na masa, grau nga wa ai majaw rai nga ai. Jum shayawm sha ai a marang e, sai shadawn shadang hpe hkang lu na gaw teng sha rai nga ai. Grau nna, Jum loi mi sha dat ai hte, sai rawt wa wa re ai masha ni hta chye maram lu nga ai. Bai, Jum law sha nna byin wa chye ai kaga ana ahkya hpan ni mung law law rai nga majaw, Jum hpe ra ai hta jan nna sha bang ai lam sadi ai gaw, tinang a hkumhkrang hkam kaja lam hpe sadi sahka gawn hkang la ai lam mung rai nga ai. Jum hpe akyu jashawn jai lang ai lam hta, mi sha tsun ai hte maren, malu masha ni hta n lawm n mai bang sha lang ai hta lai nna, hkam kaja lam a matu akyu jashawn jai lang mai ai lam ni law law naw nga nga ai. Dai zawn, akyu jashawn jai lang mai lam ni hta na, Jum ntsin hte n-gup garu n-gup krang ai lam hpe masha shagu na yu na ga ai. Rai tim, tatut jai lang ai masha ni gaw nau n law ga ai re. Masha nkau mi mayu yu hkraw machyi ai ten hta, Jum ntsin hte n-gup garu krang ai lam galaw chye ai hpe mung mu lu nga ai. Jum ntsin hte n-gup garu n-gup krang kashin ai gaw, n-gup hkam kaja lam hpe grai akyu jaw ai tsi lajang lam mung rai nga ai. Hpa majaw nga yang, hka hpunlum hta jum bang nna n-gup krang garu kau ya ai shaloi, nambat langai, pH shadang hpe hkang shara ya lu ai. Jum ntsin gaw bacteria majaw mayu yu hkraw kata na acid ni n rap n ra byin ai hpe hkam kaja ai pH shadang hkang shara ya ai. N-gup kata bacteria ni law rawng ai lam n byin hkra pat shingdang makawp maga ya ai. Nambat lahkawng, ladi pat ai hpe hkyam sa shangun ai. Jum ntsin hte n-gup garu kashin ai gaw, nsa sa lam hte ladi kata hta rawng ai mahkak mayen ni hpe la kau ya ai hte, makret kawa machyi ai, bum machyi ai hpe mung hkyam sa shangun shayawm kau ya lu ai. Ladi kata na bacteria hte virus ni hpe la kau ya lu ai. Nambat masum, nsa sa lam kata ana kanu shang ai hpe hkyam sa shangun ai. Hka hpunlum lum lum nga ai jum ntsin hte lani mi masum lang n-gup krang garu kashin ya ai gaw, nsa sa lam lahta daw de ana kanu shang ai lam n byin mat na matu, tsa shadang 40 du hkra makawp maga ya lu ai lam, hpaji sawk sagawn lam galaw da ai hku nna chye lu nga ai. Nambat mali, yu si machyi ai hpe hkyam sa shangun ai. Bacteria, virus ni a majaw yu si machyi ai lam byin chye nga ai. Dai zawn yu si machyi ai ten hta, lusha sha yak, hka lu yak rai byin chye nga ga ai. Dai zawn yu si machyi hkam sha ai lam hkyam sa lu na matu, jum, hka hpunlum ntsin hte n-gup krang garu ya rai yang, aning daw mi rai mai tsai hkyam sa wa lu ai. Nambat manga, n-gup manam, nsa manam ai lam hkyam sa shangun ai. Dai majaw, grau nna n-gup manam chye ai masha ni gaw, n-gup krang si, laksan n kam mari lang ai rai yang, jum ntsin hte n-gup krang garu kashin ya mai nga ai. Nambat kru, wa uji hte wa kaw na sai pru ai hpe hkyam sa shangun ai. Jum ntsin lum lum nga ai hte n-gup krang garu kashin ya rai yang, wa uji bum ai, wa uji kaw na sai pru ai hpe hkyam sa shangun lu ai. Hpa majaw nga yang, jum ntsin gaw bum machyi ai hpe hkyam sa shangun ai zawn, wa uji hpe bum machyi shangun ai bacteria ni hpe ninghkap gasat ya lu ai. Dai majaw, jum ntsin hte n-gup krang garu kashin ya ai gaw, wa machyi ana a matu tsi kaba rai nga ai. Wa makret ka-ut machyi byin ai hpe mung hkyam sa shangun lu ai re. Nambat sanit, n-gup kata byin ai ana ahkya ni hpe shamai ya lu ai. Ya sha tsun ai hte maren, jum ntsin gaw wa n-gup hkam kaja lam a matu tsi kaba rai nga ai. Dai majaw, n-gup kata hpye machyi ai zawn re byin yang mung, jum ntsin hte n-gup krang garu kashin ya ai hte, mai tsai hkyam sa shangun lu ai lam, machye machyang ni hpe garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Myitkyina jau ginwang hta Music Master Class shinhpawng hpaw shangut la lu ai shiga. Myitkyina jau ginwang up rai nga ai Wa Jau John Gala Laraw lam woi matsun ya ai hte maren, jau ginwang kata kaw na Music Committee ni woi awn galaw sa wa ai, Shawng Nnan Lang ngu na Music Master Class shinhpawng hpe lai wa sai September shata praw 1 ya shani kaw na 16 ya shani du hkra, shinhpawng hpe angwi pyaw galaw la lu sai rai nga ga ai. Ndai shinhpawng hta sharin ya ai lamang ni gaw, nambat 1, conducting hpe Sara Lamai Lawt Awng, nambat 2 choir master hpaji hpe Sara Naw Hpui Mungdan Seng Lat, nambat 3 chord theory hpaji hpe e Sara Maran Zawng Mai, nambat 4 vocal hpaji hpe sara ni rai nga ai Sara Marip La Nu, Sara Au Hkye Seng Tu, Sarama Lase Lum Nan, Sarama Ja Dim, Sarama Nawng Nga Jamun Ing, Sarama Lanan Pan Nu Awng, Sarama Dashi Seng Mai ni woi awn let sharin achyin ya sai rai nga ai. Ndai shinhpawng hta sa sharin la ai ni gaw, Myitkyina jau ginwang na marai 17, Mama Tai jawng num ni marai mali, mama ni marai masum, Namsan Yang jau ginwang na marai masum, Nawng Hkying jau ginwang na marai mali, Shadau jau ginwang na marai manga, Saint Michael Myitkyina jau ginwang na marai mali, Namti jau ginwang na marai lahkawng, Eden jau ginwang na marai lahkawng, Shitapru jau ginwang na marai lahkawng, Hpakan jau ginwang na marai langai, shang lawm ai dat kasa ni yawng gaw marai 47 tup sa du sharin hkaja la lu sai rai nga ai. Sa du sharin hkaja la ai dat kasa ni gaw, lahta de tsun lai wa sai subject ni hpe nkau mi gaw yawng n la ai sha, tinang grau ra sharawng ai subject ni hpe lata nna sharin la ai ni mung lawm nga ai zawn, nkau mi rai yang, subject mahkra hpe sharin hkaja la lu sai lam hpe mung chye lu ai. Shing rai ndai Music Master Class shangut hpawng hpe e, September shata 18 ya shana de hkying 4 aten hta, shang lawm sharin hkaja la sai ni a ban hte ban rai atsam madun shangwi shapyaw ai lamang ni hpe mung matut manoi galaw la lu sai rai nga ai. Matut na ginwang up Wa Jau Laraw hku na mung, dai ni nawku hpung hta e music shingni hpaji, nawku daw jau ai lam hta mung, Sen Hkum Choir hte Karai Kasang hpe nawku shakawn shagrau ai lam hta grau grau na shakut shaja sa wa ga. Karai Kasang hpe nsen hkrum ra ai hte shakawn ai gaw, kyu hpyi ai lam a htam lahkawng lu la ai lam ni hte e, ndai zawn shinhpawng byin tai wa hkra gade yak hkak ai rai timung, nawku hpung a shawng lam a matu myit nna atsam dat shakut ya wa ai lam ni hte, matut na mung ndai music committee hpung ni hpe grau nna rawt jat galu kaba wa hkra, music shingni hpaji hpe ramma shayi shadang sha ni grau nna ra sharawng, madang tsaw hku sharin hkaja la lu wa hkra, matut shakut shaja woi awn na matu mung n-gun jaw ya ai hte, ra nga ai ja gumhpraw ni hpe mung mai byin ai made, Wa Jau hku na karum madi shadaw ya lai wa sai hte, matut na mung n-gun atsam dat na re ai lam hpe, shang lawm ai ni yawng a man hta e n-gun jaw mungga tsun shadum lai wa sai rai nga ai. Dai zawn sa sharin hkaja la ai dat kasa ni kaw nna, nkau mi a hkam sha ai lam hte shanhte tatut galaw sa wa na rai nga ai, sharin achyin la ai subject hpaji ni hpe tinang a buga kaw e tatut woi awn woi sa sharin achyin n-gun dat nna, nawku hpung a nawku daw jau ai lamang ni hta mung, nawku mahkawn ni hpe grau pyaw ngawn ai hku, woi awn shangwi shapyaw sa wa lu hkra shakut shaja na re ai lam, ndai zawn re sharin hpawng hpe e, du wa na aten ni hta mung, tut manoi hpaw ya na matu ra sharawng let hpyi shawn dat ai shanhte a hkam sha ai kraw hkrat ga lam ni hpe mung tsun shana ya let, dai shana na music master class sharin hpawng shangut poi lamang hpe kabu gara ai awng dang ai hte galaw la lu sai lam kabu mai shiga shana dat ya lu nngai. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi kumhtung seng ra mahkawn dai, Rosary Kachyi Hti ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk Chye Nan mare kaw shanu nga lai wa ai, Monica Maran Adim kaw nna, Myitkyina Njang Dung Rata kaw shanu nga ai, Hpuba Damau Brang Di, ning, kanam ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, Tsaba Damau Htoi Shawng, Tsabawk yan nau dum nta masha ni mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Miwa mung tingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten amyu hte mungdan a matu shakut ap nawng gun hpai nga ai, Kanau Luka Tashi Tu Hkawng hte, shi a ntsa na Dugi Salang ni, myit rum magam gun manang ni yawng, mungdan magam bungli hta kangka ai hte ap nawng gun hpai let, myit n daw n hten ai sha, shakut lu na chyeju, Karai Kasang shaman jaw ya nga u ga, akyu hpyi garum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, majan a majaw IDP kyem hta shanu shingbyi nga ai, Atung Hkang Da kaw asak galu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, kana Nbrang Bawk Tawng mung, grau nna ngwipyaw hkam kaja ai hte asak hkrung hkawm sa lu ga matu, laksan myit dum let kyu hpyi garum ya dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadawng mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun nga ai, Wat Jau mama ni, magam gun ni yawng, n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi hte, Jan Teresa Nlam Htu Lai yan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Nu Maria Tsawra Myit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944507477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.